Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu munsi ndashaka kubabwira ijambo rigufi riri ku mutima wanje. Bakunzi, tuzimenyereze iminsi yose, kuko nabo nabibabwiye, kubaho mu buzima bw'ijambo ry'Imana. Icya kabiri, twige gusengera mu ijambo ry'Imana. Amasengesho yacu dusenga aba afise ashinze imizi mu ijambo ry'Imana. Hari ijambo rivuga ngo turasenga ntitwishugwa kuko dusenga nabi. Hari igihe umuntu mu by'ukuri wumva ariko aravuga kibirenge, ukavuga amajambo adashingiye mu ijambo ry'Imana. Hakaba n'abandi agasenga, yaje guheza isengesho ryiwe ngo tubirangije mu izina, ngo mu izina ry'ushoboye, mu izina. Bene data, turangiza isengesho ryacu mu izina rya Yesu Kirisito. Pawulo yabwiye Abakorosayi ngo ibyo dukora byose tubikore mu izina ryande? Rya Kirisito Yesu. Ibyo dusenga tugomba kubisaba mu izina rya Yesu. Tugomba ku amasengesho yacu ahagarara mu ijambo ry'Imana. Ngiye kubasangiza zaburi dusanzwe tuzi twese, ya zaburi ya 23. Yarankoze ku mutima. Ndabaheza ubuhamya mbere y'uko ndayisoma. Umukozi w'Imana abantu benshi bazi aherutse kwitaba Imana, Yogico, umugabo wakoreshejwe n'Imana cyane kuri ino si y'abazima. Umudamu umwe ngo yamusanze mu biro, aramubwira ko akenye. Yari akenye pe, yarabuze, yaraburaniwe. Aje kumusaba, amubwira ngo ndakwinginze mukozi w'Imana, tabara. Umukozi w'Imana witwa Yongica aramubwira ngo yego, mu by'ukuri sinzi ibyo yamufashije, ariko yatanze ubuhamya kuri iyi zaburi. Aramubwira ngo ndaguhaye ino zaburi ya 23, uzuyisoma mu gitondo na nimugoroba, ibe indirimbo yawe uko ubyutse, ibe indirimbo yawe ku murango, ibe indirimbo yawe mu ijoro. Bene data, igitangaza cyabaye kuri uyu mudamu, ngo mu mezi make cyane, mu mezi make, Imana iza irahagarara kuri ino zaburi, irahindura ubuzima bwe, aba umugwizatunga w'igitangaza. Bene data, ijambo ry'Imana ni imbuto itabora. Urashobora kuribiba no munsi ukibaza ko ntizohera mu kuzimu. Hari umunsi umuzimbura iryo jambo. Nicyo gituma tugomba kwimenyerezaho ubuzima bwo gusoma, gusengera mu ijambo ry'Imana. Yaravuze mu gitabo cya Yeremiya ngo ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishyitse. Reka dusome iyi zaburi, twumve rino sengesho Dawudi. Bene data, urabona igitabo cya zaburi ni igitabo cy'amasengesho, igitabo usengeramo. Hariho amajambo menshi y'amasengesho yasenzwe, nawe uyafata uyagira amasengesho yawe. Yaravuze ngo Uhoraho we, Uhoraho niwe mwungeri wanje, sinzokena. Bene data, Umwami Yesu akurinda ubukene. Hari ubukene bubiri bubi cyane, ariko hari bumwe bukene kuruta ubundi bukene bwose, ni ubukene bwo gukena Imana, ukabaho nta Mana iri muri wewe. Imana ikurinde buno bukene bwo gukena Imana. Imana ikurinda ubukene bwo gukena ubwiza bw'Imana. Imana ikurinda ubukene bwo gukena Imana muri wowe, ukumva udakeneye Imana, ukumva udakeneye Imana, ukumva ubuzima bwawe hari ibindi bintu bukeneye atari Imana. Imana ikurinde buno bukene, ukumva ukeneye ibindi, ukabaho mu buzima ukeneye ibindi, ukeneye amafaranga, ukeneye kwambara neza, ukeneye gutera imbere. Nivyo nabyo ni byiza cyane, ariko ukumva ukeneye urakenya Imana muri wowe, ubwo ni ubukene bubi cyane. Imana ikurinde ubukene bwo kwikena. Imana ikurinde ubukene bwo gukena Imana. Ha? Kuvyuka mu gitondo wiruka, ntunayishimiye, ntunayibwiye. Oh, Imana ikurinde buno bukene, Imana ikurinde buno bukene. Uhoraho we niwe mwungeri wanje, sinzokena. Imana ikurinde buno bukene bwo gukena Imana. Imana ikurinde n'ubukene busanzwe. Ubukene busanzwe ni bubi. Uhoraho niwe mwungeri wanje, sinzokena. Uhoraho we niwe mwungeri wanje, sinzokena. Anzagiza, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye. Oh haleluya! Imana igutuze iruhande y'amazi y'ubwatsi butotahaye. Hariho ijambo nkunda mu gitabo cya Esaya rivuga ngo umugororotsi ngo azomera nk'umurima ukwegwemo amazi, umurima ukwegwemo amazi uba utotahaye. Azoryamisha mu cyanya cy'ubwatsi butotahaye, andongora iruhande y'amazi adasumba. Azatongora, Umwami Yesu akurongorere iruhande y'amazi adasumba. Aremesha umutima wanje. Haleluya! Umwami Yesu akuremesha umutima wawe. Aremesha umutima wanje. Hari ijambo nkunda ryanditse mu gucira intimba mu maganya ya Yeremiya, ivuga ngo umutima wanje ngo uzumbwira ngo Uhoraho we ngo niwe mugabane wanje. Uhoraho we ni wewe mugabane wanje. Aremesha umutima wanje. Anyobora mu nzira yo kugororoka ku bw'izina ryiwe. Anyobora mu nzira yo kugororoka ku bw'izina ryiwe. Mbere naho noca mu gitutu cy'urupfu, mbere naho noca muri ibyo bibazo, mbere naho nobi, oh, hari igihe duca mu bibazo bitandukanye, imisukosuko y'ino si, hari igihe tubicamo. Naho noca muri ibyo nyine, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe naje. Haleluya! Tugatinye Satani, ntabwo ubwoba. Mbere naho noca mu mwonga, mbere naho noca muri ino ndwara, naho mbere naho noca ikibazo cyose uri kuracamo, ikibazo cyose uri kuracamo, mbere naho woca muri icyo nyine, ntizogira icyo tinya, kuko uri kumwe nanje. Uri kumwe nanje no muri ibyo nabyo, uri kumwe nanje. Haleluya! Uhoraho ari kumwe nawe, Uhoraho ari kumwe nawe, Uhoraho ari kumwe nawe. Imenyereze kwatura, gusengera mu ijambo ry'Imana. Uhoraho ari kumwe nawe. Inyobozo yawe n'ubuhiri bwawe nibyo bimpumuriza. Haleluya! Uzunyobora wa Mana we, n'ubuhiri bwawe nibyo biza bimpumuriza. Amen. Antegurira ameza mu maso y'abansi banje. Oh, hari igihe adutegurira ameza mu maso y'abansi, akagutegurira ameza. Antegurira ameza mu maso y'abansi banje. Haleluya! Wasize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Oh, haleluya! Yasize amavuta mu mutwe wanjye, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri, amen. Ibyiza, haleluya, n'imbabazi bizonyomaho iminsi yose yo kubaho kwanje. Ibyiza n'imbabazi bizogendana nanje, ibyiza n'imbabazi bizobana nanje. Ibyiza n'imbabazi, ni ukuri, ibyiza n'imbabazi bizonyomako iminsi yose yo kubaho kwanje, nanje nzaba mu ngoro y'Umwami iteka ryose. Ibyiza n'imbabazi, haleluya! Ndagusengeye ngo ibyiza n'imbabazi bigendane nawe. Ndagusengeye ngo ibyiza n'imbabazi bibane nawe. Ndagusengeye ibyiza n'imbabazi bigendane nawe. Haleluya! Sifa kwa Mungu. Ibyiza n'imbabazi, ibyiza n'imbabazi bizogendana nanje. Ni ukuri, ibyiza n'imbabazi bizobana nanje iminsi yose yo kubaho kwanje, nanje nzobana na Data, nzobana n'Umwami. Mva, imenyereze kwatura amajambo y'Imana ku buzima bwawe. Ibyiza n'imbabazi bigendane nawe, ibyiza n'imbabazi bikugote, ibyiza n'imbabazi bibane n'umuryango wawe, ibyiza n'imbabazi bibe ku buzima bwawe. Sifa kwa Mungu. Mu buzima bwawe uza wimenyereza gusengera mu ijambo ry'Imana, wature ijambo ry'Imana. Reka dusengere muri uyu murongo, muri ino jambo iryo mugenzi, muri iyi Zaburi ya 16, umurongo wa 2. Mana, unzigame, kuko ari wowe mpungiye ko. Nabariye Uhoraho, ni wowe Mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe. Ni wowe umugisha wanje, Mwami. Niyo bene Data, nta wundi mugisha dufite atari Yesu. Ninde dufite? Nta wundi mugisha dufite atari wowe, Mwami. Ibyiza n'imbabazi bizonyomako, ni wowe umwungeri wanje, sinzokena. Haleluya! Nakubwiye ngo wirinde mu gukena Imana mu buzima bwawe. Haleluya! Antegurira ameza mu maso y'abansi banje. Ni ukuri, ibyiza n'imbabazi bizonyomaho. Naramubwiye ngo ni wowe Mwami wanje, nta wundi mugisha dufise, nta wundi mugisha dutunze. Ni wowe umugisha w'ingo zacu, ni wowe umugisha w'umuryango yacu, ni wowe umugisha w'igihugu cyacu, ni wowe umugisha wacu. Ibyiza n'imbabazi bizonyombaho iminsi yose yo kubaho kwanje. Dusenge. Data, ni wowe mwungeri wacu, ntituzokena. Uturinde gukena, uturinde gukena, Mana, uturinde kugukena wewe, uturinde kugukena, nibwo bukene bubi. Uturinde kugukena, uturinde gukena ibintu bitandukanye, Mwami. Haleluya, haleluya! Unyoboza ubuhiri bwawe n'inkoni yawe, Mana, nibyo biza bimpumuriza. Uza umpumuriza, Mana. Haleluya! Untegurire ameza mu maso y'abanzi banje. Ibyiza n'imbabazi bizonyomako iminsi yose yo kubaho kwanje. Dawudi yanditse muri Zaburi ya 16, yavuze ngo: "Nabwiye Uhoraho, ni wowe Mwami wanje, nta wundi mugisha dufite atari wowe." Umva, ndadekaraye, Mana, mu miryango yacu nta wundi mugisha dufite atari wowe. Mana, mu buzima bwacu nta wundi mugisha dufite atari wowe. Ni wowe umugisha wacu, ni wowe umugisha w'abana, ni wowe umugisha w'urugo rwacu, ni wowe umugisha w'ubuzima bwacu. Amen. Mwami, ndasengeye umuvandimwe ariko arankurikirana, umuntu ariko arankurikirana, mwana we, ndamusengeye ngo ni umubere umugisha, ni wo umugisha wiwe. Ibyiza n'imbabazi bizomeka ubuzima bwiwe. Ibyiza n'imbabazi, Mana, umuhazi ibyiza n'imbabazi, ibyiza n'imbabazi bigendane nawe, biri ku buzima bwiwe. Urakoze, Mana. Iyi zaburi yambara umubiri ku buzima bwawe. Icubahiro kibe icawe mu izina rya Kirisito Yesu Umwami wacu. Amen. Mana, Mana.